Sir, tabuk Kokborok script no twiwi Tripura ni CM Doctor Professor Manik Saha je letter sokokmani opposition leader rokno, tabuk exam board rogo single question, single script bai khaino question rok khlaijaknai hinwi samani. Hinkhe kwbang kukno Tiprasa rok Kokborok pori tongnai rok 99% no Roman script bai khlai use khai tongmani. Hinkhe joto lukurokno Facebook hindi, Twitter hindi, joto jagano Roman script bai bisi use khai. Tabo Bengali script bai tumungno omo hai khe chalu khai khe kai thinango chini language ni bisingo bomo hai effect wngnani lama digi thang. Obo tabuk script ni kok sana thangkha hwnkhe chwng obo tabukni jwngjal ya hwnwi hinmano. Obo prai 40-45 bochor swkang rok hai obo script ni jwngjal. Jokhon tei Kokborok no sorkari babe official language rajyo swikriti basa, oro Kokborok basa no swikriti rikha. Aphuru ni simi no je Kokborok ni jwngjal. Jokhon tei sorkari basa swikriti manmani pore khaino je script twi se jwngjal nanglai sio. Obo tabukni kwtal kok ya. O script swikriti rijak, basa swikriti rijak phuru o, aphuru kuno script rokni kuno ullekh rok kwrwi da jaga? A jora rogo chwng kwchangma, eko bijap kwchang rok nugo, besir bak no aro aphuru a jora to Bangla script bai no boi rok swijakma nugo. Hwnkhe chwng cherai phuru nugo, hwnkhe kisu kisu satro songothon rok, jemon namdi TUJS, hwnkhe TSF, boni songothon bisingtwi Roman script bai Kokborok no chalu khainani ang aphuru class 6 rogo pori tongo. A jora obo hai khe andolon khailaima rok ba boni je leaflet rogo nukta TSF rokni, hwnkhe je TUJS rokni boni je nirbachon istihar rogo nukta Roman script bai sanlaimani, chalu khainani bagwi dabi khailaima ta. Hwnkhe aphuru to chini borok to aswk siya, sadharon borok to siya. Script tamo, script ni meaning se bujigraya, obo hai obostha ta. O script tabuk phaite, phaite, phaite tabuk 2023 wngkha. Thangnai o omdi o examination o Roman script bai answer ma riya hwnwi kok bangwi no obo letter rwlaimani kok. Tabuk letter omo hai khe kok kha. Thinango bomo hai uansuk, nini uansukmung? Tabuk to besir bak no internet satellite ni jorao tabuk besir bak no mobile keypad, mobile bad wngwi tabuk to smartphone ni jeta technology ongkhorkha. Tabuk o jorao je mobile to besir bak no chwng to script hwnkhe to Ingreji ba Roman ni script no oro je mobile rogo use khaijak tongo. Hoito oino language rok apps nawi akoi use khlai mano. Hwnkhe borok rok besir bak no o je English ba Roman script no ba Roman letter no use khaima rok nugo, hwnkhe obono no tabuk bortomano use khailai tongmano nukta hwnkhe obo bai to chini tabuk je bortomani jeta je language twi je sorkari bai je planning khai tongma rok oborok kisa mane alada hai mane dristi nukjagwi tongta. Naharmungo. Nwng to khoroksa boi swio, onek research khaio. Hwnkhe nwng hwnkha khe tamo script bai use khai Kokborok rokno special? Ang khai tabuk bo ang decide khaimaya kho, tamo khe ang apatoto besir bak no chini borok nwng to saka. Chini borok do percentage kwbang no Roman script no chajago ba Roman script boino no besir bak use khlaio hwnwi sao. Kubui kubui no practical o nugo. Hai phano je tabuk je sorkari babe jotono chapuk rikha hwnkhe to chwng to swinai rok ba chwng bishes kore chwng to kolom romnai rok. Chwng borok government ni kaisa ain tongo. Borok government ain to rikha hwnkhe to chwng a ain no to mani ma solio. Hwnkhe abono chwng Bangla bai swidi hwnkhe ma swinai, hwnkhe Roman bai swidi hwnkhe ma swinai, abo jora se kok sanai. Tamni hwnba je kwbangma jorao abo hai khe jwngjal wngwi phaikha, o jora takbo solve wngya. Hwnkhe bishes kore obo buphuru jani solve wngno, obo je chini je andolon movement ni upor se depend khainai. Nini uansukmungo Kokborokno swinani thangkha hwnkhe bo script bai nwng sobte kwlai wngjak, nwng aswk jora twi swi tongo nwng swi? Ani khai, ani mote khai ang Bangla bai bo tukjakya, English bai bo tukjakya, hwnkhe Bangla bai bo mane pronunciation jeta perfect uchcharon bai bini abo phaijakya hwnmano, haibo kisa miliri abo pori thani se, hwnkhe English bai bo motamoti kothin ya, ba kwlai bo hinwi maya, abo same no, same no hai nukjago. Practice ni upor. Practice ni upor, chwng practice khaikha hwnkhe abo wngwi thango. Hoito ang tabuk kisa kisa Roman script ang agi ekdom se maya, tabuk ang Roman motamoti teisa motamoti mane spelling bul khlaiya ta. Hwnkhe Ek somoi Bangla khai tongkha, Bangla khai tabuk kwrwi se tongkha. Obo haio tong ta. Soite soite. Soite soite. Abo practice ni uporo depend khlai ta. Hingkhe chwng tabuk Tripura ni laibuma philnani thang hingkhe, oro to 184 ni kwbang phano wngkha, mane raja rok dokhol khai thangmani ba raj khai thangmani Tripura hasteo. A jora rogo tabuk kwbangmano chini Tiprasa rokno raja chai phaimani bongso por bongso por tabuk bubagra hinwi manwi tonglaimani. Age bubagrani jora la tamo script rok use khaikha, bomo hai khlaiwi kwcharo chokha. Aboni yagulo tabuk bo o hao tongwi bo Tiprasa rokni kunu script si tabuk bo obono wngkha hinwi rijak. Aboni tamo nini phirokmung tamo? Script ni kokno saka hwnkhe chwng chini bubagra rok agi bo script use khai hwnkhe chwng abo tei gobesona ni bepar. Hwnkhe bishes kore Kokborok je chini je Kokborok je likhito rup ma tabuk je lekha lekhi o je soklaimani hwnkhe obo kwtal kok ya. Je Mohindra Manikya ni amalo no je chini je Kokborok je swijak yapai chini mukumu tongo. Mohindra Manikya ni molo Durga Prasad Naran. Bo khoroksa Chontaini group, Chontaini hai samung khainai Naran, Durga Prasad Naran, bo Surjo puja khlaimani hwnwi kaisa bini kaisa yak bai swijak chwng bijap mankha. Hwnkhe a bijap aphuru to Bangla type no, Bangla phano aphuru kisa onyo rokom type je lekha rok ba yak bai swijak lekha rok ba. Chwng abo je Kokborok chini je likhito rup manmani nugo. Hwnkhe aboni swkang tei tamo tong abo je gobesona ni bepar. Hwnkhe aboni pore 1897 o jokhon Radha Mohan Thakur Kokborokma hwnwi kaisa Kokborok grammar swikha. Hwnkhe bini a Kokborok grammar o je Bangla script bai no bo Kokborokma bijap swikha. Hwnkhe obo hai rok nukjaknai Rasamalo ta. Hwnkhe abo je Radha Mohan Thakur hwnkhe prai somo samwi Maharaja Bir Chandra ni mol rok kwlai ta. Hwnkhe a jora o bishes kore Bangla script bai no choli tongo. Hwnkhe o jaga teisa kok sana kwlaio, Bangla script ki soi soi wanjwi rokni script da? Abo chwng, abo bo chwng je rutungna nango, gobesona ni bepar tongo. Bangla script bahai khe phaikha? Bangla script sab sabni solokno hakha, aborok bo chwng chini sijai tongo, obo hai tei kok. Abono sai khna gra di, Bangla script bahai khe phaikha? Abo saboni? Tabuk o kokno, research khainai borok. O kokno ringna thanga hwnkhe je wanjwi rok je agi borok je wanjwi tabuk Bangali hini hinjaknai rok, borok Bangla basa da ma pori ma pori ani o sondeho tongo. Tamni hinba Raja Ram Mohan Rai hwnkhe adunik Banglar jonok hini hinjago. Mane wanjwi dophani bisingo je puila Renaissance tubnai, Nobojagron tubnai hwnkhe je Raja Ram Mohan Rai. Bo se a jorao bo Arabi tei Pharsi basa se porio. Bo Bangla basa se pori a jorao je thuruksa rokni jeta probab. Ha Bharoto kwbangma thuruksa Turki, hwnkhe kwbangma korok Sen bongso, Pal, kwbangma poder pod bongso phaio. A jora rogo Musulman rok belai khai chini oro je Tuglok bongso, Khilji bongso, hwnkhe Muhammad Ghuri, omo hai khe kwbangma Turkistan, Afghanistan, obo hai khe je Muslim dophani, Thuruk dophani borok rok je bongni je Arabi, Pharsi basa rok je chol khailangkha. Aborokno se je jatiyo storo, national level o abo Bharat borso choli tongo. Abono a jorano Raja Ram Mohan se borok Arabi, Pharsi porinani baidho wngkha hinwi kha khaio. Hwnkhe borok aphuru phano je Bangla poriya. Hwnkhe tei khoroksa no Ishwar Chandra Vidyasagar bo achaio 1820, mane 1820 AD o. 1820 salo Ishwar Chandra Vidyasagar achai se Medinipur ni Bir Singho kami o. Bo niji bo se bo Sanskrit ni se pondit. Bo Bangla ni pondit ya. Hwnkhe uansuk nai mano je Bangla je borok da swi ya. Hwnkhe aboni proman bahai khe tong khai, jokhon te German ni Nathaniel Halhed, bo kaisa English, Bengali grammar swikha. Prai British sasono ta. Hwnkhe je Bengali grammar se Roman script bai swijak. Je Bangla grammar, puila Bangla grammar swinai. Abono je first Bangla grammar, je Nathaniel Halhed ni je Bengali grammar. Abo norokno ang aboni kaisa je sample bijap phunukgano. Hwnkhe norok nai mano abono. Hwnkhe ani yago a copy tongo. Abo tabuk reprint wngkha. Hwnkhe oro poriskar je Bangali je wanjwi rokni kok je srishti wngmani ba wanjwi rokni kokno je adunik Bangla je srishti khaimani, obo sudu wanjwi simiya, kwbangma tabuk ha Bharat haphang chaloknairok borok sohojita khaikha. Emonki chini bubagrarok je Bangla bhasano tisanani bagwi borok guruto rikha. Aboni bagwino Bangla bo adapt wngkha a jora kaisa o. Haiphano soi soi no oro je chini je Tripura o je Bangla no wngsuk thaka hwnwi abo aswk mane mukumu yapai nukya ta. Abo Bangali, jara Bangali borokni no o script hwnwi omo hai proman kwrwi hai. Bangla hwnkhe kaisa Misro jatini kaisa, Misro jatini kaisa bhasha, hwnkhe Misro bhashani srishti wngjak kaisa bhasha, hwnkhe abo kwtal khe abo rup wngkha Bangla o achukha hwnwi bono Bangla bhasha hinjakha aswk se. O Misro jati o sab sab tongo? Oro kwbangma jati abo mix tongo, aro wngkha tongo, wngkha Dravidian, Mongolian, hwnkhe Austric, obo hai khe kwbangma dopha, Protean, obo hai khe kwbangma dophani mix ni bisingo, karon wanjwi rok to borok to Misro Songkor jati hinjago, hwnkhe kwbangma jati miliwi no o bhasha srishti khainani chubakha, bishes kore raja rajarokni bisingtwi no obo hai khe bhasha srishti wngkha. Emonki Bangla o sudu Bangla bhasha srishti wngya, aro kwbangma je Nagori lipi ba Nagori bhasha, hwnkhe Sylheti, Kamrupi, Osomiya, Bhojpuri, omo hai khe kwbangma je bhasha rok kokthai rok srishti wngkha, emonki lipi rok bo srishti wngkha, obo hai tei. Script haiya khe ba bhasha abo thinango jati rokno tamo signal ri haiya khe ba abo tamo bagwi aswk bhasha no twi andolon khaina nang, choba khaina nang, abo tamo jinis? Script hwnkhe tabuk chini je bwkhani kokno chwng chini okhor bai phunugwi chini bwkhani kokno chwng prokash khaiya koi kaisa mari bai chwng chini kok samani no mari bai bujogwi ang mai chao hwnwi ang mai chao no abo phunugwi abo rigwi phunuk manani kaisa madhyam ta abo kaisa. Boba phano swi buchiri manai jat. Buji manai jat ta. Omni khe rikha hwnkhe no mai chanani sao obo hai ta hwnkhe bhashani kaisa madhyam hwnkhe script hwnkhe tabuk oro sana kwlaio. Bhasha hwnkhe tabuk je twisani twi yorwi tongma hai, bo sob somoi yorwi tongna nangnai. Hwnkhe je dophani bhasha jodi no bo yorliya hwnkhe, romsidi o jatirok mane komorna phaijing. Acha. Karon je jatino chwng bhasha je rutuk manliya, bongni bhasha je sajakliya, nukliya, kunu jagao obo hai bhasha nukliya, hwnkhe chwng mone khaidi o dopharok komorna phaijing hwnwi mone khaidi. Obo hai ta. Hwnkhe main hwnkhe chwng saimano je dopha kwmana nai tongkha, ma dopha ra paina nai tongkha, ba dopha tora tongo, abo saimana hwnkhe chwng bhasha se ma rutuk rwnai. Tabuk romdi ani kamio Uriya rok tongo. Hwnkhe a Uriya rok biyang jani thangkha saimaliya. Hwnkhe hotoso bongni bhasha kwrwi khe bo sajakliya. Emonki borok chwng bai tongde tongde boni kok bong nogo se Kokborok salai sio. Boni kokno sa saliya. Onek somoi misro bosoti wngwi thangwi bo probab wngwi thangwi buini bhashao kubul thango, jemon romdi Agartala amchai rogo. Kwbangma oro royal family ni borok rok, borok je wanjwi bosong bai tongde tongde chwng bai chalde chalde borok chini Kokborok khe pokha, hwnkhe wanjwi no khe wanjwi kok khe adapt khaiya khe borok wanjwi se mansio srai srai Kokborok khe maliya. Ulta tabuk Kokborok sana thangkhai bijap rok se paina nangsio, obo hai obostai tongo. Hwnkhe o jaga o signal dwrwi tongkha Tiprasa rok komorna digi. Tabuk hwnkhe to signal to riglaiya. Tabuk to chwng to je university level tabuk je MA PhD stora porjonto chini je Kokborok je kok tabuk develop wngwi kasai tongo. Hwnkhe tabuk to signal to maya no hinmano, hwnkhe tamo khe chwng chini tabuk chaitok thai tongo. Bishes kore tei kaisa ang sana muchungma obo se chini borok rok jora kaisa o script no twi belai khe chorcha khlaimani jora tongo do. Hwnkhe abo hwnkhe jemon romdi bishes kore Olindra Lal Tripura. Bo onek chesta khlaikha, chaitok langkha. Hwnkhe romdi a jora bodoi Dosrot Debni amalo wngano hinwi kha khaio. Hwnkhe bo script khaikha dalnwi, thai halok, thai milok. Obo hai khe bo script khaina mane tabuk je alphabet, wngkha vowel tei consonant hai khe dalnwi khe bakkha bo. Hwnkhe aboni loge loge bo bini script bai bo swinarok bo chengkha, awai khaikha. Kwbangma bini bijap rokno awai khaikha, bono bono bakkha. Obo hai rok chwng kisa saimankha, kisa misa marok mankha, ekai bishes kori o je Aitorma magazine rogo bini script rogo mankha jora kaisa o. Hwnkhe chini borok je jorani manwino jorao tabuk mane manwini gun bujiya, bini value bujiyani bagwi obo hai khe jora kaisa abo lai thangkha. Amoni pore chwng saimano je ADC government ni thani je language section no prai kwbangma khwnao, ang abo bwswk saimanya, ang bo research khaina hwn tongo. Prai 19 ta script oko kwlaikha hinwi khwnao, joma kwlaikha hinwi. Hwnkhe tabuk aborokno tei bo chwng chorcha khaina dorkar tongo. Hwnkhe chwng jemon romni anoro Chakma tei Manipuri rokni script bo tongo, boi bo tongo. Hwnkhe Manipuri rok borok je central government rok eighth schedule hamani 1992 o. Borok bongni basa, bongni je chaitogwi borok thansa khaino borok bongni basano eighth schedule o habri mankha. Tei bongni aro to bongni je sopro sason bongni yago. Hwnkhe borok eighth schedule habya koi, tabuk bongni script bai tabuk borok bijap rok swi tongo. Hwnkhe kuno jwngjal phaiya. Hwnkhe ani uansukma khe oro chwng se tabuk chwng thansa wngna nang ro. Chwng jesa phano chini dabi no chwng mannani hwnkhe chwng se thansa wngna nango. Hwnkhe thansa tabuk je thansa hwnmani bwswk thansa abo mane question mark ta. Obo haino tongo. Kuno kisu adai khaina hwnkhe chwng thansa khe sana nangnai. Obo hai o nukjak ta. Hwnkhe abono hoito sanmani thansa wng tongo, kintu kaje khe thansa wngya phano wng mano. Obo hai rok phano wngna hwnwi ang kha khaio tei ko. Kok bai sama bai tongya bwla, kintu practical tabuk khaina nangnai bwla. Government hai khe ba oboni swkang government ni bwkhaktwi research khaikhe script no twiwi. Script no twi research khaimani yagulo kainwi report kwlaikha, duibar kha research khaijakha, puila, erpore second. Aboni report hwnkha khe maximum no ah jaga Roman script bai no bisi khlai percentage kwbangma khe research khaijak government ni bwkhaktwi. Hwnkhe nini view o thinango, nini bwkhaktwi le nwng thinango chini Kokborok no script ni khetre o bo script bai bisi muchung kuk. Ang khe tabuk muchungma muchungya kho, tabuk sabo ang tabuk support ni karon je tabuk gonotontro ni jugo jonogon je tiko rai rwo, ayang no chwng ma thango. Abo to gonotantrik system o, democracy system o chwng jedike mane luku hilego, ayang no ain bo sapuk rijago, hwnkhe ba ayang no tabuk tang omtwi sai mangra kho. Hoito jora, hoito wngwi phano wng mano, ek somoi jora phano paltok mano. Karon social hwnkhe change, somaj poriborton wng tongo. Bwswk khe desh ni ain poriborton wng tongo. Jemon romni Kashmir ni 370 dara change khlai khibkha. Abo jora se abo sai mansinai, obo hai ta. Chini media ni bwkhago kwbangma lukurok comment rok khaio ba sono question rok swngdi hinwi samani. Obo wngkha mohai, ani nogo ang twma bai mai chanai, twma bai mui songwi chanai, abo buido decide khainai. Omo hai khlaiwi question mane kok khitar omo hai achai tongkha. Tamoni hwnmale tabuk Tripura haste o naikha hwnkhe tabuk CM wngkha kubun dophani, mane chini Kokborok saya. Hwnkhe bo se omo hai khe rai rwi tongkha, hwnkhe ah jaga o bo swngyawi se hai khe rai rwi tongkha. Omo hai rok kwbangma question khailai tongmani. O jaga o nini reply tamo tong? Thanai je 18 ni Bidhan Sabha ni je Montri Sabha gothono khai chwng sai mano je basa commission ba boni basa development je Kokborok basa je development committee rok khajak hwnwi khwnao. Hwnkhe tabuk ni bortoman sorkar khata khajak kha, abo to prosason ni bepar. Hwnkhe hoito basa commission je basa development committee ni borok bai je Kokborok development committee ba Kokborok je advisory committee rok khalai akulai omo hai khe decide nai mankhai ba teibo abo jwngjal phaiya ta. Hwnkhe abo tabuk ta prosason ni bepar, hwnkhe bishes khe basa gobesok rok obono tei tamo uansuk prosason tongnai, prosason level tongnai, jemon romni tabuk to bishes khe department tongo, Kokborok and other minority language department. Boni bisingtwi tamo borok udduk naha abo se saimano official bepar. Hwnkhe chwng to sadharon borok, official matter rok chwng to aswk siya. O hai tei ko. Last question, lukurokno nini bwkhaktwi tamo message tongnai, especially basa to sikriti mankha, script no twi tamo message tongnai paithago? Ani message khai tabuk abono ang sana muchungo. Chwng script manya tong maya tong, chini basa kintu prochar khainani dorkar tongo. Chini basa sobsomoino ang khai, bishes kore ang khai omtwi se Kokborok basano tabuk chwng rajyo stor simi toniyaui chwng jatiyo stor tlangnani bagwi belai kheno chwng nangwi tongo. Hwnkhe jatiyo stor tlangna hwnkhe bishes kore ya je onubad sahityo chwng Chini Kokborokno dorkar nangkhai chwng buini bwsano phano Kokborok bai onubad khaiya koi. Teisa chwng Kokborok bai yapharnai, obo hai khe onubad site o tubunai. Kwbangma je kaham kaham tongo, jemon Sir John Keats, hwnkhe William Shakespeare, bongni bijap kaham kaham rokno dorkar nangkhe Kokborok bai translate khaiya koi. Chwng chini Kokborokno teibo develop khainai. Dorkar nangkhai Shakespeare to je England ni jeta kobi rok, sahityik rok, bongni kokno jodi no chini Kokborok bai chwng swiya koi, onubad khaiya koi, khlai mankha khai, dorkar nangkhe borok bo ba omo hai khe o bwsa bai khaijakha hwnwi bongni bo kaisa sunam wngnai. Hwnkhe aboni logi logi borok bo chini Kokborokno swrwngnani bagwi public khe swikha. Porinani bagwi ba kisa mane muchungmani kaisa tagit phainai hinwi kha khaio. Hwnkhe amtwi khaino bwsa phuarjaknai. Bwsa phuarjaknai. Hwnkhe amtwi khaino borok bo ek somoyo Kokborok bwsa swrwngnani bagwi tagit phainai hinwi ang kha khaio tei ko. Paithakni sinimung kisa rigra si. Ani sinimung khai Noni Gopal Debbarma. Hwnkhe ang to khoroksa social activist. Ang mane dopha hamkraini bagwi khe ang motamoti joto jaga no tongo. Tamo khai ang je political party no ang aswk value riya, karon sorkar phaio, sorkar thango, bisik bani bagwi. Bisik bao to je sorkar development khaimano, a sorkar no bini je sunam wngnai, a sorkar no bo kiphil phainani chance tongo. Hwnkhe sorkar to jonogono nainani daityo tongo. Hwnkhe tabukni je modern jeta democracy system o sabni sabo bisi desh no kuchugo tisai mano, abono tabuk nainani dorkar tong ta, karon kwbangma tabuk internet satellite ni jora rogo tabuk je mongol groho rogo thangwi tongo, talo thangwi tongo, mongol groho thangya koi bahai khe tongwi manai, aroni je nobar tibar no bahai khe teibo onyo rokom twiya koi borok tongnani moto situation twi mani, abo hai rok research khai tongma jora khe chwng bo tabuk abo bai baksa no chwng to modern wngna nango, abo hai tei ko. Tabuk paithago nini je, nini life o nwng tabuk tamo tamo issue, tamo tamo subject no twi tabuk research khai tong? Abo kisa sakha si. Ang khai ani je interest hwnkhe, ang obo tabuk simi ya, prai ang class 10 o pori phuru no ani ang yapri barok kha. Emno khe class 3 o pori phuru no ang Tripura ni laibuma no kisa misa pori twrwngwi ang motamoti ani bwkhao kisa phan mankha. Haiphano ani research ni samung khe ang class jokhon 10 o kaphuru ni ang je history no twi sudu Tripura ni history ya, kwbangma tabuk je India ni history, hwnkhe Chin ni history, hwnkhe obo hai khe kwbangma je Greek ni history obo hai rok history twi ani kaisa mane muchungmani ba saimano muchungmani ani kaisa muchungmani tongo. Hwnkhe aboni bagwi no o line o ang motamoti tabuk research hwnkhe iko kisa misa ang bijap rok bo obono twi no research ni bisingtwi swi tong ta iko. Swi karwi tong. Belai belai ham.